Vei koya na noda dau ni veiqaravi me na liutaki keda yani ena mataka vinaka. Vinaka sara. Vinaka. Vinaka. Vinaka vakalevu sara, vakabauta ni da marau, da vakavinavinaka ena mataka nidai ena vuku ni noda mai masu vata ena vatavata ni veiqaravi. Vakavinavinaka tiko na noda sema rawa mai ena mataka nikua. Vei keda yadudua na luve ni Kalou, na veiloma ni noda veivale, so beka sa gole tiko i cakacaka ena mataka nikua. So se qai suka tiko beka mai ena yadra bogi. Vei kemuni na wekai keimami ni sa lai tiko ena veiyasa i vuravura eso, ka levu na vakavinavinaka nomuni sema tale tiko ga mai ena mataka nikua. Kidavaki koya na noda Kalou levu, i Jisu Karisito, noda dautataro, kei koya na Kalou levu na Yalo Tabu, ka ratou tiko vata kei keda ena mataka nikua. Kidavaka na noda dauniveiqaravi na mataka nikua, qasenivuli Navi, nomuni sema tiko mai kina ena koronivuli mai Rewa. Vinaka vakalevu na nomuni tiko rawa ena mataka nikua, ka neimami masu ni na veivakarautaki na Kalou ena mataka edaidai me kunea na nona vosa, na nona ivakavakacegu ena lomai keimami. Ni tiko sobu kina na luve ni Kalou, mai domo ni veikidavaki kina vei keda na mataka nikua, ka bera ga ni da tekivu, ka daumaka, keirau na lotu tale ga mada ga vakadua na uluda, da vakavinavinakataka na Kalou na nona tiko vata kei keda. Meda masu saka mada. Kemuni saka na neimami Kalou dauloloma, vinaka vakalevu na veidomo ni vasu e rogo ena mataka nikua kei veidomo ni masu lo, veirogo tale tiko ga mai me tokona na veiqaravi ena mataka nidai. Vinaka vakalevu na nona bula nomuni tamata ena mataka nikua. Kila ni so na gauna dau basika na veiogaoga ni bula eso. Dau tu vakayagataka tale ga na tevoro na Kalou me kakua ni keimami veirogoci kina. Vakauasivi ni keimami rogoca na nomuni vosa. Mataka saka nidai keimami vakavinavinakataka na isolisoli ni bula levu oqo kei na bula vinaka rawa ni keimami dabe ena mataka nikua me keimami na rogoci kemuni. Sureta na nomuni Yalo Tabu na Kalou ena mataka nikua. Kerekere Turaga ni kakua ni biuta na vatavata ni veiqaravi oqo. Me vakarautaka na veiyalo vakayadua me rawa ni keimami rogoci kemuni duadua. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca neimami masu. Kerea na Kalou mo ni liutaki keimami ena mataka nikua ki na dua tale na ilakolako vou vata kei Jisu. Me laveti, me rokovi na bula. Me dua na bikini, me dua na valenicina, me dua na masima, me dua na rarama ena iotioti ni gauna oqo. Waqa ni vakayaloyalo kei na matanitu, na matanitu ni sa lai vakarautaka. Vinaka vakalevu nomuni sa rogoca neimami masu ena mataka nikua Turaga. Maroroi na bula nomuni lumuti ena mataka nidai. Masu saka ena vuku i Karisito Jisu duadua ga na neimami iVakabula dauloloma. Emeni. Emeni. Na sureti saka tiko na noda vulagi vakaitavi tiko vei keda ena mataka nikua, qasenivuli Navi. Emeni. Vinaka. Vinaka. Ia, ni bula vinaka tale na luve ni Kalou. Vinaka vakalevu na yadra rawa mai mataka nikua. Vinaka vakalevu rawa na yadra rawa tiko mai. Ia vata tu sa ga nanuma, au sa yadra mai. Au qai nanuma meu vabobobo tale vakalailai. Sa butu sa bibi sara ga na yagoqu. Yadra tu mai vei au ni bai ni vaya. Bobo ga vakalailai. Qai yadra tale mai ya sa 5:45. Sa gauna dau vakaraitaka tiko na yago ni da tamata. Sa toka na walu wawale, sega ni cakava dua na ka. Ia vakavinavinaka ni rawa ni da sota rawa na mataka nikua. Tomana na noda veitalanoa. Kila ni sa toso mai na nomuni a veitalanoa tiko mai na soqoni vata kei talatala Lepani, na veitalanoataka na lesoni. Kei na gauna qo, de vinaka na gauna na dabe tiko kina, noda gauna ni wili Vola Tabu, gauna ni masumasu. E dua na leqa levu rawa ni dau yaco, baleta kevaka eso saga tiko ga na veika tale eso. Ka sega ni ca na masumasu. Sega ni ca na noda vakaitavi tale tiko, e? Masu, vosa tiko ga iko vua na Kalou. Wili Vola Tabu na nomu vakatara na Kalou me vosa mai vei iko. E? Wili Vola Tabu, na wili Vola Tabu. Okay. Ni bula vata kei Jisu, sa matata tiko kina na matai ni Korinica. Okay, ko keda sa veitalanoa tiko mai kina. A dau vica gauna da tara tiko mai, kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata. Sa qai cava? Io, okay, sa qai buli vou. E takali na veika makawa. Raica sa yaco me vou na. Okay. Okay, ka wale ga me tou na vakaraica mataka nikua me rawa ni vukei iko, nomu bula voli, nomu qaravi tavi. Vica na ka dodonu mo vakila tiko. Okay? Na veivakavoui, na veisau, e? Na bula vata kei Jisu. Okay. Dua na tauti ni Vola Tabu ya. Ke sa vola tiko keri. Okay, na ka e vou, e? Na ka e vou ena vuku ni bula vata kei Jisu. Ko vaka me nomu checklist tiko ga. Na ka e vou ena nomu bula vata kei Karisito. Okay, kena imatai, tou sa raica tiko qori, karua ni Korinica 5:17. Na tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai cava? Buli vou. Buli vou. Nomu checklist sara ga mo raica tiko, buli vou. Okay? Kevaka sa raica na buli vou, ko tiko na gauna ni veibuli. Na cava a rogo tiko mai na gauna ni veibuli? Dou mai yakavi na vanua, cava dou tukuna na Kalou? Sa vinaka. Okay, sa vinaka. Okay, me nomu checklist tiko ya. Yakavi na vanua, dabe rai lesu. Veiyakavi, me vakarau ni moce. O nanuma ni rawa ni tukuna vei iko na Kalou, vinaka. Ni sa mai cava na dua na macawa, tekivu ni Siga Tabu. Nanuma ni rawa ni tukuna na Kalou, raica lesu loma ni macawa, me tukuna vaqo ko vei au. Sa vinaka sara. Okay, kevaka e sega ni na vakabauta ni na rogo, ya na vu ni noda curuma tale e dua na Siga Tabu. Me rawa ni cakacaka tale kina na dauveibuli, me bulia vou tale na bula. So dodonu me vakaraica tiko na yaco na veika vou me da sotava, e? Ke dua sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou. Okay, na ka e vou ya, e vou sara ga na ibulibuli, na veibuli vakayacori vei iko. Okay? The transformation in Christ, tukuna vaka o koya new creation o iko. Dou raica mada na Efeso wase 4 tikina 24. Dou bula vinaka mai Niusiladi, bula vinaka Fuakau, bula vinaka Soni. Taukei Bau Road. Tiko o Josi, e tona mai Niusiladi. Okay, na ka mo vakaraica tiko ya. Kila iko, sa rawa ni so na gauna sa rawa ni cakava tiko mada ga vaka me tou vakaraica tiko, e? Na cava e vou. Okay. Dou sa yaco mai na Efeso 4:24? Okay, mo dou vakaisulu ena cava? Ena tamata vou. O koya sa caka me vaka na Kalou ena yalododonu kei na yalosavasava ni dina. Ia, baleta mai ke, iko sa na raica, au sega wale ga ni na transformation in Christ qo, na veivakavoui se na tavuki ni bula ena vuku i Karisito. Sega wale ga ni tukuna o koya, no yau, au ka bula, ka vou na veibuli qo, e? Okay, nanuma namaka tiko sara, mo raica tiko au. Ke mai sainitaka o koya noqu ivola nikua, vaka na vuli na gone, ena volai kina good, very good, fair, se dua ga na signature. Okay. Efeso 4:24. Me yaco sara ga na cava? A tamata vou. Okay? Iko sa rawa ni o koya e dua e ka vou, e tamata vou. Cava iko na raica mai na Joni wase 3 tikina e 3? Ke tou veitalanoataka tiko ni vou, e yaco sara ga kina na tavuki ni bula ena vuku i Karisito, e? A taura. Transformation in Christ. Not so much on the information, but the transformation. Tavuki ni bula. Okay, tukuna o koya vei Nikotimo, e dodonu mo cava? Sucu. Tale. Ke me dua na sucu vou, e yaco na nomu bula. Kila, ko ni lako tu ga na nomu bula siga, bula vakalotu. O toro tu ga na kui. Toro tu ga na kui. O io, au sa lotu siga, baleta au vakabauta na dina ni Siga Tabu. O io, au sa lotu tiko, au tiko na kumukumu qo, baleta vakabauta tiko na isuvu rau mai. O io qo, baleta au sa kila tiko ni na yaco mai na 666. E, na muri mai Sene. E, au kaya tiko qo. Mo rawa ni vakaraica, iko vakila ni ko sa tamata vou. Vou na veivosaki. Vou na ivakarau ni rai. Vou na vakanananu. Na veisau cava e yaco tiko ya? E? E, so na ka me vukea tiko na noda bula vakalotu, vukea tiko na nomu bula. So na ka ko meda vakaraica tiko. Okay. Vakacava na ka eda taukena? Sega wale ga ni transformation in Christ. We're talking about the inheritance. Okay? Na ka ena mai taukena e dua. Okay. Jeremaia 31, tikina 31. Are? Dou na kila tiko ni Vola Tabu ya? Keitou kerei na buka me ra raica mada mai ya. Qai bracket taka vata tiko na Iperiu wase 9, 11 kei na 15. Oti ya tou qai kerei rau o Ilisoni. Ilisoni, Droni TV. Nomudrau mai na Aisea 62 tikina e 2. Vata kei na Emosi Malabana, nomu mai na Vakatakila 2, 17. Rau bracket taki rau vata tiko ga. Okay? Na vanua gona tou veitalanoataka kina tou, na nona inheritance e dua na tamata, e? Na ka ko e kilai ni nona. Okay? E rawata o koya. Ko na ka ena rawata e dua ena nona bula vou, nona yaco vua e dua na veibuli vou, yaco koya me tamata vou. Okay? Baleta ni sucu vou. E ka vou. Okay, sa tou lako na Jeremaia 31, 31. Raiele Taibuda. Aminio? Raica, sa kaya ko Jiova, ena yaco na gauna ka'u na cakava kina kei na mataqali ni Isireli kei na mataqali ni Juta e dua na veiyalayalati vou. Okay, na inheritance. E yaco kina e dua na cava, na veiyalayalati vou, e? Veiyalayalati ko qo, vaka lelevu dau taura cala tiko. Era tukuna veiyalayalati. Sa biu tani na ka, e? Veiyalayalati makawa na ka qo da sa mai dabe dua na sega. Se ivola, e? Veiyalayalati vou na veiyalayalati makawa. Ni tukuni tiko vaqo o koya na veiyalayalati vou. Kedatou sa dau lako vata tiko mai, tou sa vakila ni sa tukuna tiko na koya. Na yaco kina e dua na cava? A new, mai na berit. Berit, tukuni tiko vaqo o koya, a new cut. E? Na cut ko yaco, na veicilivi ya. Na vakavoui na Kalou, na cut. Ko yaco tiko kina veiyalayalati. Okay. Aisea 62 tikina e 2, cava e tukuna? Aisea 62 tikina e 2, ia na veimatanitu era na raica na nomu veivakadonui, kei ira kece ga na tui na nomu lagilagi, ia ko na vakayacani ena yaca vou, o koya ena cavuta na gusu i Jiova. Okay, cava na soli vei iko e dua na cava? Yaca vou. Io, na itinitini ga ni buli vou, tamata vou, sucu vou. Na lako tale ga vei iko e dua na veiyalayalati vou. E lai vou tale ga kina na cava? Yacamu. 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 Okay? Vakasama ya, ratou ni basika sara tiko na Vakatakila 2:17. O koya sa vakadaligana me mani rogoca sara na ka sa tukuna na Yalo Tabu vei ira na veisoqosoqo lewe ni lotu. Au na solia vei koya sa gumatua me kania na mana vuni. Au na solia tale ga vua na vatu vulavula. A vatu tale ga, a vatu ga Koya ena volai kina na cava? Na yaca vou e sega e dua me kila, o koya ga sa taura sara. Kena ibalebale na noda vakaraica tiko na veika vou cakava tiko na Kalou, e? Buli vou, tamata vou, sucu vou, solia o koya e dua na veiyalayalati vou, e vakabira kina e dua na cava? Yaca vou. Okay, dua na yaca vou. Kevaka sa tekivu ni o raica qori, sa tekivu vou, vou, vou. E? Kevaka sa tekivu me tukuna vei keda. Ko ra tamata ko taubale tiko qori. Na cava, ko ra vakarau na veivosaki, vakarau na nona rai. Ko vata kei na tamata tiko mai na vica siga sa oti. Kevaka ratou tarogi vale, ratou na tukuna cava? Tamata vou, se o koya tiko ga na tamata makawa ko taubale wavoki tiko. Okay. Raica ya, sega wale ga ni vakasama ni e dua na ka e ka vou, na transformation in Christ, na veivakavoui. Nomu inheritance in Christ. Okay? Okay, qo nomu possession. Na iyau sara ga ko e mai tiko vei. Ko e tiko vei iko. Ni tukuna na inheritance. Inheritance ya na ka e vakarautaki. Era tiko kina nomu dodonu, mo iko tukuna vaqo, ni o na taukena. Okay, baleta ni o sucu mai kina. Ena possession, ka dina sara ga iko na mai cava? Taukena na ka e dodonu mo tara me tiko vei iko. Okay. Dua tou na vakaraica tiko qori na possession in Christ. Lako mai na Isikeli 26:36. Tou wili vua mada, e? Au sega ni kila. Losalini Waqaduadua. Okay, Losalini Waqaduadua, vosoti au sista, kere me nomu mada mai ya. Isikeli 36:26. Okay, Isikeli 31:19, kerei Filo. Okay, kerea mo drau wilika mada mai ya e liu. Kila na ka au kaya tiko, ka vaka me kua ni lotu. Baleta keda levu na gauna sa da kila wale ga na cava na itukutuku, e? Sa gauna me da qaqarauni tiko kina. Baleta na nomu kila na ka yaco tiko, na nomu kila na parofisai, na veitarataravi ni parofisai, baleta na gauna da bula tiko kina ya e dua na ka. Na ivakarau ni bula e veiganiti me veitavaki vata kei koya, koya e dusi koya na parofisai. Ya e dua tale tiko na veitalanoa. E lakolako na kila tiko ga ia na bula e veiganiti me vakarautaki. Koya ko qai yali tu. Okay. Tou te vuli vola. Isikeli 36:26. Au na solia tale ga vei kemudou na yalo vou, ia kau na vakacuruma ki na lomamudou na yalo vou. Au na kauta tani tale ga mai vei kemudou na yalo vatu, ka solia vei kemudou na yalo vakalewe. Okay, na cava tou sa raica tiko keri, cava iko raica? Soli mai na yalo vou. Okay, yalo vou, e? Ke vou. Oti ya, ko ga, ko sa rawarawa tiko ga vei iko, na qai vakaraica ga vaqo. Dou cakava ga nomu checklist vata kei iko. Iko nanuma mai na nanoa nikua, sa yalo vou se? Ke baleta sa keda wilika tiko ga. Sa tovolei da mada ga da vakasama. Sa vou. Sa koya tiko ga na tamata makawa tiko ga ya. Kevaka sa vou, vakalougatataki iko na Kalou. Okay? Okay, na vakasama ya. Tou raica tiko na vakasama ni vou na cava? E dua na yalo vou, e? Kauta tani kina na Kalou na yalo vatu. Na yalo vatu. Solia ko dua na yalo vakalewe. Lako mai na Isikeli 11:19. Okay, tou, o cei nona Filo? Sa vakatabana, sa vakatabana kaukauwa me nodra ititoko. Ititoko masei era ia na lewa. Ka sa cecere vakaidina ko koya. 11:19. Ha? 9:11. 11:19. 2:19. Oh, I'm sorry. Okay. Ia kau na solia vei ira me ra lomavata, kau na tugana tale ga ki na lomamudou na yalo vou, ia kau na kauta tani na yalo vatu mai na lomadra, ka solia ira na yalo vakalewe. Okay, raica ni vakaviti, vakayagataka tiko na biuta i lomadra, e? Oti ya lai yalodra. Okay, e dua tiko mai liu na vakarau ni nomu vakasama, e? Yalo vou. Lako mai qo, lako na vakasama. Vaka e vou tale ga na cava? Dua e yalo vou, dua e lomamu, na lomamu, ka vou. Na idre ya, na ka iko dau taleitaka. Tu na koya e vou. A taura, dua na idre, dua na ivakarau nomu vakasama. Na yalo, nomu vakasama, na lomamu. Waraki na vakasama qori vaka koya me tauri rau vata tu ga mai. Okay? Kau na solia vei ira me ra lomavata. Kau na tugana tale ga ki na lomamudou, e? Na lomamu, na idre cikiciki ya. Na ka ko dou guta vakalevu na lomamu, e? E dou kila na taleitaka dua na ka. Kei na lomamu, e, lomamu sara tu ga meu. Ke vakacava na ka iko sa dau taleitaka? Na lomamu sa dau guta e dua na ka vou. Keda sa dau veitalanoa tiko mai. Iko dau qai waraka mo qai mai vuli Vola Tabu tiko ga ena gauna da mai dabe kina. Se sa tikitiki nomu bula nomudou vuli Vola Tabu. Wilika oti, vulica. Vakasotara vata na veitikina. Lesuva tale eso na ka da veitalanoa kina. Ke vakasama na ka iko dau taleitaka tiko. Au nuitaka ni rawa ni o raica tiko na vakasama ya, e? Na levu ni gauna iko vakayagataka na nomu Facebook, vata kei na gauna iko vakayagataka na nomu talatala ka vinaka iko cakava tiko. E vakaraitaki kina ni sega wale ga ni yalo vou, e vou tale ga na loma ni tamata. Sega wale ga ni new heart. Talking about a new spirit. E na vaka rau rogorogo na lomamu. Na lomamu ya ko na ka ko iko dau vakavuna. Wili, au vinakata sara ga meu cava, e? Wili, au via, ko na via gona ya na lomamu. Na yalo, koya sa qai tuvana o koya. Tuvana o koya na ka me caka ko nomu vakasama. Tuvana o koya na ka me caka me rawa ni vakacegui kina na lomamu ko tiko. Taro ni toro kena duidui. Taro ni toro taro. E, dua ya na cava? Dua ya ko tiko kina na idre. Dre cikiciki. Vakacava na Marika wase 10, 16. Dua mada raica mai na Marika wase 16, tikina 17. Dua nona mai na Same 40, tikina e 3. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vakamatatataka tiko vei keimami. Okay. Same 40. Marika 16, 17. Dou kerekere, kemudou na tiko ni Vola Tabu, te so qo kila sa tiko na vanua ni cakacaka, e? So sara sa lako tiko. Na buka. Marika 16, 17. Ia, na ivakatakilakila oqo era na cakava ko ira sa vakabauta. Era na vakaseva tani na tevoro eso ena yacaqu. Ia, era na vosataka na vosa ni veivanua tani. Era e tukuna tiko vaqo na vosa ni veivanua tani, e tukuna tiko na vosa cava? Vou, e? Dua na a new language. A new tongue. Okay, e sega wale ni na ka tale ga ke iko na vakayagataka tale ga iko, baleta na ni tukuna vaqo na old tongue. Ya na vosa makawa ga ko dau vosavosataka toka, dau kilai tu kina o koya. E tukuni sa dua sa tiko vata kei koya na Yalo Tabu, ni na liutaki koya na Yalo Tabu, ena vosataka o koya na vosa vou, e? Kena vata, sega wale ga ni na vosataka na mo lai tukuna tale vua e dua tale na itukutuku vinaka. Na rawa ni kau tale ga mai vei iko. Me vakarau ni veivosaki iko dau cakava. Veivosaki daru dau cakava o kedaru. Ira daru dau veitalanoa vata kei ira. Iko nanuma ni ra rogoca ira ka vou. Na vakarau ni nomu veivosaki, se veivosaki style makawa tiko ga. Style ga tiko kina na veicavilaki. Ko ra dau kaya so, e? Levu ga ni cava? Vaka e tukuni tiko kina con. E, noda bula vata kei Jisu, ni sa kaya vou. Nanuma ni raica ira ni vou sara ga nomu vosavosa. Vou na ivakarau ni vosa iko vosataka, na kena itautau, na yalo e tauci kina, vanua e tauci kina, na gauna e tauci kina. Okay? Na vosa vayagataki. Tura ka qo, kila ira, iko na bula vata kei ira, keda rawa ni kaya. Kei ira me ra tukuna mo ira. O, io, sa veisau tale ga na nona ivosavosa. Se veisau wale ga na siga au mai lotu kina. Veisau wale ga na kequ kei na mequ. Na vataqali vosavosa tu vei au na vakarau ni yalo tu sara tu ga. E? Kei koya so na ka mo dau cava. Da dau vakaraica na noda bula i vale. Bula ni veisiga, o ira na bula vale tiko, vakavoliti keda tiko. Nanuma tiko dua na ka, dau tukuna tiko dua na vosavosa, e? Heaven is my goal. Okay. Ni na ilakolako qo na tini kea. O yau vakaraici au tiko ni sa na qo. O yau mataqali tamata vaya. Sa tekivu vakila na veisau e yaco tiko vei au. Okay? Kevaka e sega, oi, sa dua na ka vaka dau bula sa na yaco tiko bula. Na tevoro ni vakatara mai lotu, tevoro ni vakatara vakaisulu tu me rairai tu vaka, e? Raica na nomu checklist, yadrava tiko mai. So na vuna iko rawa ni vakila kina na kida tiko. Okay. Same 43, dou sa raica? Ka sa vakacuruma ki na gusuqu e dua na sere vou, me vakavinavinaka vua na noda Kalou, era na raica na lewe vuqa ka sere, ka rere, ka vakararavi vei Jiova. Okay. Yaco sara ga kina e dua na cava? Kei na, kila na sere, na sere vakaitotaki kina na bula qori, e? Rawa ni yaco mada ga, iko rawa ni yaco mada ga qo, vakayagataka na kena ivakadewa dina ga ni o wilika ga na vosa. Okay, vou tale ga na sere. Okay, se na cava ko tataleitaka mo dau tukuna? Kila dua na sere mo dau taleitaka. A vuki kena lagati ga, vuki lagati ga na sere. Okay, sa rawa ni tukuna mo koya. Na cava na italanoa ni na nomu itukutuku, na ka vuku tiko ni gusumu. Me wewe tiko ni gusumu. Na cava e wewe tiko ga ni gusumu? Lagata ena bula qori. Kevaka ra vola mada ga era dua na sere baleti iko. Ena sere vou se sere makawa? Okay. E? Okay, so na ka dodonu vayadrati keda tiko. Na cava e sa wewe tiko ni gusumu nikua? Okay, na veivakabulai, na veivakavoui e cakava na Kalou na nomu bula. Se wewe tiko ga ni gusumu, se dau mamatau tiko ga ni gusumu na selekava. E? Matau tiko ga ni gusumu na cava? Gusudara. Na veicavilaki. Okay? So na ka ya, o dabe tiko vakadua, tovolei vakaraica na noda bula vakalotu, na bula veiwekani vata kei Jisu, tarogi keda. O keda o yaco tiko i vei ni lakolako qo? Vata ke sega, ni ka ga na yacovi keda ya. Na veitosoyaki vakacava? Vakaveitalia. Io. O na sega ni o na raica tiko, mo yadrava tiko na cava e yaco tiko. Kei so na gauna dau vinaka mo, qo vaka me iloilo ga vei iko, self examination. Nodaru bula vakalotu, e? Ni se bera ni dau tukuna vei iko. So na ka mada ga iko vakananuma toka mada ga, vakananuma toka ga vata kei keda, e? Cava, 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 cava? Da sota ga vaqo vata kei ira so na noda itokani, e? Dua na ka levu e yaco. Sota ga vaqo, cava nomuni ulutaga? Se ulutaga makawa, ka ni dau veitalanoataka, sota ga vaqo, kabasu dua na tamata. Se sa tekivu laurai na cava sa mai tekivu matau me rogoci gusumu, e? A teki ra gone ra lako tu, lako tu ga qo ra gone qo, ra sota ga vaqo dua na sere vou. Gone se qai lako mai kina kakavorovoro, sa kakavorovoro sobu ga, kakavorovoro, a varau kakavuruvuru, e? Dua tale mai na sere vou, lako, lako. Okay. Sa vaka me matau, koya laga sere vei dogo i ke, koya laga sere vei qo, qo. Ra bilita mada ga i ke, ra rogo na sere. Ke o i ke da gone da sota vata kina, na cava? Sa matau i gusumu, me dua na ka vou, na vosa. Vaka me sere, tataleitaki. Lako tiko mai gusumu. Okay? Na toro na gauna da dau dabe, kila so na gauna, e so na ka yaco. Da dau dredre ga, e? E sa dau dredre ga o kure. Baleta ni vakasamataka, pai. Ko yavu i liu ya, vica na tamani na tuvosa lelevu vata na kena, e? Baleta ni da vakaraica tiko vamalua na bula, Turaga vukei au. Check taka, dua na ka na cudrucudru na no. A cava tu ga dua na ka waste time lailai ya. Baleta ga ni sega ni yaco tiko me vaka na lomaqu. Katakata sara ga kina, katakata. E? E sa vaka keda tarogi keda tiko kina. E, cava yaco tiko? Dodonu me sa tamata vou. E? Ke dodonu me sa tamata vou. E so na gauna, Baleta vaqo, keda vakalevu kedatou na turaga, e, kedatou, kevaka so kedatou tou cakacaka. Oti ya dou lako mai kina dou na vosavosa, dou rogoca tukuni dou, ei, o se tiko noqu ruku ni vale qo, noqu ruku ni kava. Under my roof. Cava tukuna? My room. E? Tukuna o koya, tiko sara vakamalua. Lai tara sara dua nomu vale, dua na kava e ulumu, qai cava? Qai au viavia lewa. I ke, vakarorogo. Na ka au sa lewa, au sa cava? Au sa lewa. Okay, so na gauna ni yaco na vosa ya, dabe tale vakamalua. Au sega ni kaya ni iko dau cavuta, au kaya de na mani yaco ya, e? Iko boso tiko nomudou vale. So na gauna dabe vakamalua, qai vakaraica tale na ivakarau ni yalo iko a tauca kina. E? Au talanoa tale mada, au dau sa ka vica noqu beleti, noqu beleti mai vale. Dua na gauna ya, na gauna au tauvimate kina. Au lutu ca sara ga na yagoqu. Na lutu ca na yagoqu ya, ko na tauvimate ko dau tight vakalevu noqu ka ya, e laga vakadua. Lagalaka ratou dau dredre vaka i vale. Sa ratou rai vaqo, ratou sa lai vakataurisese mai. A sega noqu beleti, sa vakauta mada mai na wa, e. Dua na gauna ni volia mai noqu beleti, ratou vakasaqara ga, ca. Sa, e? A qai gauna ga au sa dau via toso kina, so na gauna tara ga vaqo, luvata mada na neketai. Me beleti tu noqu taurisese, vesu. E? O ratou tu na dau katakata. Sa madua! Qo ko na neketai ga. Oti ga so na gauna vaqara, e, noqu neketai mo lai lutu. O, neketai, dre, ko neketai ga ko a beleti, a sa vuki tale me cava? Neketai. Gauna ga bera vaqara beleti, ko a sa beleti tale o neketai. Veisau ga na vanua e buki kina, buki ga i domona ya. Gauna sa via toso tale kina, sa slack na taurisese, buki tale vei? Buki tale tolomu. Oti ya, lai volia tale mai au dua tale na noqu beleti ka vou. Oti ga dua na siga lako mai o Junior i vale. E? Rau na gauna qo baleta rau sa tamata levu, so na gauna sa voleka ni ka ga rau oti au sa cava? E, liu da dau vakatoka ya, e? Rau tamata e lakolako, sa keitou sa veirauti mai qo. Na soci vaqo, e yaco sara ga mai kina ka ra dau tukuna na tamani gone i liu. Ni sa lai cava, sa veirauti, e? Qo dau tiko oca ga na vaqara noqu yaya. Qo na isele na ka vaqo, vakayagataki oti biu lesu mai. Okay. O Junior, taura sara ko noqu beleti. Vaqara noqu beleti, ko io, io, tiko qo. Io, okay, raica. E, taura mai lavo, bau voleka e dua na beleti. Dua na siga lako ga mai o koya, taura ga na beleti, Junior, vei noqu beleti. Vei sara Junior. O Brian sa dara. O io. Lako ga mai toka ga vei au, tara koya qo qase. Via vaqara beleti o koya qo, ni lai kauta mai o koya na beleti ya. Io, toki ni beleti e wele tiko ga. E slack tiko na taurisese. Sa qai yaco tiko me beleti neketai. Kevaka sega na raica so noqu sigileti tiko qo, na round neck. Na dau qai vakawa tiko eso, balavu tiko i muri. Na ucuna vaqo liu, vaka me dau lekaleka. E so na gauna vaka me dau ni musu wavoki tu na mo, ko na tutuna sara i ra. Dau lai musu wavoki gona, ni so vanua lako kina sa qai vakila na slack ni taurisese. A bera na vaqara wa. E tini sara ga va na bele ni sigileti ya. Vaka keda na qara qai dre wavoki. Okay. Sa qai yaco. Sa qai yaco ko, na noa. Keirau dabe toka vata kei Master Peteli koronivuli, keirau vasigalevu toka oti ni tou toka koronivuli. Keirau mai vasigalevu toka kai. Lako sara mai rau le dua na turaga, rau vuli, ko rau dau volivolitaki mai. Keirau mai volia sara so na ka, tukuna ko beleti tale ga tu qo. A $100. Au sa kaya, okay, a vinaka ga me sa voli nodrau cava. A voli ga, voli nodrau beleti lala boys qo, me rau kakua ni tara na cava. Me rau kua ni tara na noqu beleti, e? A mai voli sara vei rau ya ka dua na beleti, tauta mai kena plastic. A soli sara vei rau na noa. Vakaraica rau, o. Okay, a so na gaunisala keda rawa ni cakava, e? Me walia na rarawa ni oti noqu voca, noqu vaqara noqu beleti. Vata kei na noqu vuki vosataki ni raica ni sa beleti tale na noqu neketai. E? Kila qo keda, se da gone. Se da gone vaka da maduataka tu, e? Rai tu ira qo, wa, voivoi, wa, cava soti vesu tu kina. Sega, sega, sa lai yacova tu na gauna qo, au sega ni via kila, au tatara qo, au laveta dua na ka, rai tu ratou vesu tu vaka na cava. Vesu tu noqu taurisese vaka dua na neketai. E? A bau vinaka mada ga neketai. Kevaka sega na neketai, au tu voleka dua na vanua. Waqatima vata kei Wavau, tini vua. Se na kona waka sala ko ka lelevu. Okay, ni sa kena iwali ga. Voli e dua na cava. Me rau yadua na beleti. E? Cegu na cudrucudru. Cegu na nomu vakavosataki, mamaqi, e? Vakayagataka nomu ilavo, voli e dua na beleti, lako tu ga i tauni. Okay. Koya kau tukuna. So na gauna cava rawa ni noda checklist, e? Iko na vakaraici iko tiko kina. Okay, ni tautauna nomu vosa. Iperiu wase 10 tikina e 20. Dou kila na cava e tukuni tiko kina? Ke o lai tekivu mai na 19. O koya oqo, oi kemudou na veiwekani, ni da sa qai doudou rawa me da curu ki na loqi tabu sara ena vuku ni dra i Jisu. Ena cava? Ena sala vou ka bula, ko muria tiko e dua. A rogoca? E vou sara ga kina nomu cava? Nomu gaunisala. Sega wale ga ni vou na vosa, vou na yalo, vou na lomamu. A taura. E vou na sere, na ka ko e vuki cavuta na gusumu. Tura e vou sara ga kina nomu cava? A new highway. A taura. Nomu position in Christ, a new heart, a new spirit, a new tongue, a new song, a new way. Iko new way tiko se old way tiko ga? Master, Hebrew cava? Hebrew 10:20. Okay? Ko kila ka qo, ka qo iko ni vola ga, vakabira tu i lalaga. E? Vakabira tu i lalaga. Veigauna ga raica, iko sa qai kila. Cava, new heart. Dua na ka tarai iko vaqo, dou katakata vasori liu. Ei! Vakacava na gauna qo, dua na ka tarai iko. Katakata vasori, se o sa via cool tu. Dina mada ga ni nomu ga na itikotiko, iko ga boso tiko, job tiko, ra qai cava? Ra qai vakaveitaliataka tiko, ra sega ni vakamareqeta na ka e bunotaki. That's okay, ya, nomu checklist. Au a kaya tiko na vuli lesoni ni macawa sa oti. Na stranger, we needed them. Sa taura? Kua ni tiko noda vakasama, o ira strangers tiko na gauna ni leqa, they needed us. Veisautaka, the other way round. They don't need you. You need them more than they needed you. Baleta e nomu checklist ya. Era vagataki me ra grind taki iko mo rawa ni raica kina mataqali tamata vakacava. Veiwekani vata kei Jisu taubale tiko. Okay? Yalo vou, iko waraki me qai tukuni vei iko. O raica toka dua na ka, o e leqa toka, waraki koya me kerekere mai. Se sa yaco me gaunisala vou, yalo vou, loma vou. Vou na vosa, vou na sere. Se bera ni cakava mo koya, o na dodoliga yani kea, o na lele yani vaya. Okay? So cava keitou sa raica? New, cava so sa new qo? Ka vou na noda veisau vei Karisito, transformation. A new inheritance. Qo sa cava? A new possession. Okay? Ka iko mai tawana toka qori vei iko, sala vata kei iko nomu iyau. Okay, then we'll talk about the new expectation. Okay, na nanamaki. Sa na vou kina na ka iko namaka tiko. E? Se dua na kena leqa, nomu kila na parofisai, o kila qo, o kila. Okay, o ira kece ya. Kevaka era sega ni ra cau ki na dua na tubu ni bula vakayalo vei iko. Ia, dua na leqa levu tiko dua na vanua. Dua na ka mo na cau. Mo na yadrava tiko. E? Sa vosota, e? Vakila wale sega na kai vale. Dua na ka mai vukei au vakalevu tiko qo, na nodrau sa tiko qo na cau. Na makubuqu, e? Kila ga era makubuca, levu na ka ra vasaga, e? Noqu ivola ratou sega ni dau vatara vakalailai vale. Ka kece era vakamamada vei au. Ira na noqu ivola. Se build up mai na gauna ni noqu vuli. Oya na ka, gauna noqu cauravou niu toki. Keu sa lako dua na vanua mo lai cakacaka, na gauna au biubiu mai kina. Noqu ka ni vakavinavinaka vei iratou na matavuvale au lako mai kina, na ka kece au lai volia mai kina, na wardrobe, na seti, au biuta yani kina. E dua ga na ka kilai ni dau toki vata kei au. Mai na tataudaku ni noqu tutuvi, dua na meteresi na itutuvi. Ia kece, ya ni kana, kuro, stove kece e biu. E dua ga na ka e sega vakadua ni dau veisau, ena toki vata kei au. Na noqu ivola. O ira na ivola tiko qo vei au, veivanua kece ga au a lako kina, era toki wavoki kina na noqu ivola. E takosotaki wai lai, vodo jini cavutaki. Na ivola qo e lako tu vata kei au. Okay, tabu ni dua tara vakaveitalia. So ni so dua vatara, dua tubu sara na vurara. E? Okay, rau sa basika na makubuqu. Kila ga era makubuqu. Sega au qai lako mai. A tou tukuna ratou i vale. Ta na bookshelf kece qo, vakadua kece ra, rau dre na laqo na. E? Au sa dau via katakata, au sa qai dau mai dredre tu ga, e? Okay. Sa bibi cake vei au o cei? A bibi cake vei au o rau. Mai na cava? Mai na noqu ivola. Ia, vakasamataki iratou na gone. E liu ratou tara na gone me vabiu vacake, eratou veiwilika, wilika biu lesu tale. Me vakaveitaliataka, e rawa sara ga ni tauri mai dua na kuita me rubilaki. E? Kei na noqu rarawataka noqu ivola. Ia, au vakaraica sa, au mai rarawataka tiko au na ivola, e? Mawada kina vei au na tamata. O na rau basika kina rau na makubuqu. Ni rau qai cakava, sa vaka, oi, lei, sa vinaka wale na rau basika. Sa mai vuki au, vakaraitaka vei au ni rawa ni dua na bula vou, veisau ni vakasama, veisau ni yalo, na vosa e tau. Ni mai yaco oqo na ka vata sara ga dau yaco e liu, e au sega ni dau tara na e liu. Rubilaki ratou na lala. E? Sio, sio vivilevu tau kea. E ni yaco oqo. O, okay, okay. Dua na siga, dua na tou flat screen i vale, tou kota ga mai na veitamani, tou sarasara toka kina ira. Dua na siga keirau keitou me keitou mai, lama me keitou mai coba vana walesi. Na program ni lotu. Sa yali na TV. Sa i vei? A tukuni qo, ko makubuqu ka lailai, ko yabaki dua tiko qo. Cava cakava na gone lailai qo? Tukuna ratou, ko wavoki ga mai ke, sarasara vinaka tiko ga. Taura ga dua na ka qo, qai virika tale na screen. Qai cava, kavoro. Au sa cuva, au sa vaqo kemudou, e? E rawa ni kavoro tu na screen qo, ni virika na tamata lailai vaqo vata kei lewe ni tasi. Ratou, io, baleta ko tamata levu, tamata levu, tamata, e? Oti ga au mai dredre tu yani. Au dredre, ia sa vinaka, sa cegu. Au tiko qo, au sa dabe toka. Au sa qai vakasama, ai. O yau sa sega ni katakata. E? O yau sa sega ni cava. Tubu noqu rarawa. Ia, amen. Ka au dau tukuna vei ira. Ka ga au sa qai tukuna tiko, raica. Qo na noqu vanua ni qito na gone lalai qo. Keda ga na qase da cava, da kida tiko. Ia ni oti mo lai dabe vamalua. Au sa qai vaka mai qo, sega ni o yau ya. E? Sa kavoro flat screen. Kai tukutuku ga vei au i vale. Ia sa donu, cegu. Sa donu, cegu. Cegu na cava soti? Cegu na sara qito. A baci vakarau tu qo na cava? Qito ratou na Drua, na timi ni Viti mai Igiladi, e? Seven sa baci tereni. Ka ga au sa tukuna, cegu. Sa cegu ga. Au sa oti sa qai dabe. Oi, sa vinaka vakalevu turaga. E? Sega ni raica. Okay, so na gauna va da lai dabe, au sa qai raici iko lesu tale. Au sa sega ni katakata, e? Liu, au se qai lotu. Kila ga na vosavosa ca dau tu na gauna ya, e? Dua ga na ka lili vaqo, dua kena vosa ca. Vola ni via tu vosa kece ga vosa ca. Au sa qai kerea tiko vua na Kalou, Turaga, yalo vinaka, au sa kerekere, rogorogo ca sara vosa ca. Era qo kila niu sa lotu. E? Solia noqu bula vei kemuni. Oti ya, au, ia. Ora, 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 ga vaqo, tadra Vunitevioka se Vunidalo. Bubu, dua kena vosa ca. Oi so. Sa vosa ca, oi li, masu, masu, Turaga, kerekere, kerea na veivosoti na. Oti ya, werewere tale tiko. Baci vakaleleci, se baci, e? Dua na gauna werewere tiko, au tana Vunidalo. Oti ya, tau tiko na Vunidalo, au biliga tale, se baci werewere. Kila ga se gone ni gone, qai taya dua na Vunidalo, sega ni taya wale ga vale batina, e cadruti sara ga Vunidalo. Sa qai dina sara ga kina vosa ya Soni. Weredalo. Iko sega ni were coni dalo, o weredalo. Kena ibalebale, dodo a Vunidalo. E? Okay, au sa oti, au sa qai vakila. Ai, dua na ka au sega ni, o, au sa sega ni vosa ca. Vale, veitalanoa ka cakava tiko. Me rawa ni vakila toka iko na vanua iko lako tiko kina, e? Au ga vata kei au sa qai lai yadrava mai. Bou, raica. E? Tou dredre ga vara, tou sa kila ta. A laga mai tu na nona lailai sa. O kerea nomudou box ni walesi. Qori, lako. E? Rau kerea vata na cava? Na kena antenna. Na set lako. Era noqu balili. Ta kedatou. Cegu, e? Eda sega ni marau ni yaya, sa koya qori. Biu mai nomudou TV. Sa dou sega ni qarauna, dou biuta toka i ra, mo dou mai sarasara tale i ra. Dou beitaki tasi. Au sa dau kaya ga ia, sa vinaka ga ni rau toka na gone me rau beitaki. A vinaka ga rau toka na gone me rau beitaki. Okei, ia, dua na ka au sega soti ni kauwaitaka vakalevu na TV. E kena so na ka dau ca i vale, Okei, me yaya, kila ga dragona lalai, tara ga vakadua, kavoro na bilo, kavoro na cava, e? A vunibaigani tu i tuba, ra vunika, na rau tauvi ira na makubuku i tuba. Na cava? O rau sa raica tiko rau na bese baigani, buca, drusa vunibaigani. Qai lako yani sa na dua noqu vunibaigani se qai tei tiko, sa bula vinaka sa tu ga drau. A laurai sa via malai vica na vuna. Qo a cava? Lai practice kina qo, vakatovolei kina na masela, makubuku lailai qo tasi. Rau sa makubuku qase na yalewa qo na tagane. Lai practice o koya vua na vuni cava, baigani qo. Au sa kaya, oso, bubui, koya sara na ka tei tu me kanikana. Ni sa oti ya. Sa qai raica, raica. O yau sigi rarawa. Au cava? Au dredre tu ga. Sa vata, okay, ke male ke so tale ka dredre keda sotava. We can just laugh it off, e? Raica, you laugh it off. Vakaraica wale ga. Wili, na yaloqu sa vakarau. Na yaloqu sa ciqoma so na ka dredre. Sa vakarau na yaloqu. Sa yaloqu lai dabe tale tiko. Au sa qai vakasama, au sa qai mai dredre tale. Okay. Kena ibalebale, rawa ni dau yaco na veisau, so na ka vaqo ya. E? Noqu lesu ga mai qo, lesu ga mai na weekend qo, ka ga ko tukuni vei au ya. Ni talaraki noqu ivola, dua na vanua ya, rrrr, o cei? Rau na veitacini qo. Ko na vukivuki wale ga ni wili vola na study rau dau raica tiko ni cakava tiko tukadrau. Ko gade kina va na floor na. E? So na gauna rau dau, ai, ai, ai. Dua yabaki rua, dua yabaki dua. E, au sa dau vakasama, sa vica noqu ivola vinaka sara ga sa dau. Sa ra kadeu sa veitalatala na drau, ne? Okay, okay, set. Io, set tiko. Okay, ia so na ka ko tou, e? Okay, lako mai na Aisea 65:17. Dua mada nona mai ya. Na kibo kerekere nei ta, nomu mada mai na Vakatakila 21:5, e? Tou qai wilika vata kina na Vakatakila 21:2, e? Kila new, new, sa ka vou, e? Vou, vou. E? Raica ka tukuna o koya, sa tu vata kei Karisito e dua na tamata sa qai buli cava? Vou. Takali na veika makawa, raica sa yaco me vou na cava? Ka kece ga. E? Io. Vou na ka kece ga. Okay, io. Isaiah 65:17, bracket taka vata tiko vata kei na karua ni Pita 3:13. Ke sa kune? 65:17. Raica, raica kau lomalagi vou kei na vuravura vou, ia ena sega ni nanumi na ka e liu, sega ni curu tale ki na lomamudou. Okay. Na lomalagi vou, na vuravura vou. Era lako ga kina na tamata cava? Vou. Na tamata vou. Qai lai vou na gauna cava? Yaco na gauna ya mo qai lai vou. Baleta ni na veisau kina na cava? Na yago makawa me yago vou. Sa taura? Matai ni Korinica vica? 15. E? Eda tokara kina e dua na yago vou. Me lai tokari na yago vou. Vakamatautaki tiko qo na vakarau ni yalo vou, na veivosaki vou, na vakarau ni rai vou, e? Na sala vou. Baleta lai veisau na yago qori, lesu mai o Jisu e dua na yago vou. Mo lai taukena e dua na cava? Dua na vuravura vou. Ke bale iko na rawa ni cakacakataki iko toka ga, okay, sa matau tiko na vou. Vou i ke, vou, vou, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, e? Sa vou. Kau tukuna tiko ya, vakarau ni yalomu, nomu solisoli. Iko vakasolia na ka e mosi vei iko se solia ga, e? Vinakati tiko na cagilaba, na vale kama ya, mai da kauta mai. Vakauta mai ko ira na isulu, ko ira tu mai loma ni kato, ko ira sega sara ga ni cava. Sa dau daramaki tu, e? Sega ni mosi toka kina na ka iko solia. Toka mada mo solia e dua na ka e mosi. A qai solisoli. Okay. Kena ikarua, Vakatakila 21:5. Na cava tukuna? Sa qai vosa ko koya, sa raica na itikotiko vakaturaga, raica, au sa vakavouia na ka kece ga. A sa kaya vei au ko koya, vola mada, ni sa vosa mana oqo ka dina. Okay, vakavoui na ka kece ga, me ra lai tiko kina o ira na tamata cava? Vou. Vou. Tamata vou. Na nodra qai vou, ra qai lai vou i kea, se ra sa vakila makawa tiko na vou. Vakila tiko yani. Na vou me sa vakilai tiko yani ke. Okay? Toka me kakua ni dua qai lai tukuna vei iko, tukuni vei lotu. E so na ka e koro ni da cakacaka tu ga vata kei keda. E? Sa vakaraica tiko na veisau. Vakaraica tiko na ka rawa ni cakava na Yalo Tabu ni Kalou, na veivakavoui. Ena cakava mai o koya kei na nomu bula. Okay, tikina e 2 ni Vakatakila 21. Sega ni vakavoui na ka kece ga, na cava tale e vou? Io, ko Jerusalemi. Naka. Na koro tabu, ko Jerusalemi vou. Sa lako sobu mai vua na Kalou mai lomalagi. Jerusalemi vou. Jerusalemi vou, e lako sobu mai vua na Kalou. Me taukena o ratou o cei? A raica? Ka kece ga e vou, ni sa na tiko ena Jerusalemi vou, e lako sobu mai vua na Kalou, me ratou lako kina o ratou o cei? Keitou. O ratou o keitou, koya sa yacovi keitou na cava? Ka vou kece ga. Yalo vou. Okay, veivakavoui sa cakava na Yalo Tabu na nomu bula. Okay, transformation in Christ, e ka vou. Na nomu inheritance in Christ, a new inheritance in Christ, a new possession in Christ. Baleta ni kena mai cava? The new expectation in Christ. Na nanamaki vou ni veika e vovou eda na taukena. Okay? So sega wale ga ni dua rau sa tu vata kei Karisito sa qai buli vou. Ni lako tiko mai na vosa ya na buli vou, ka lako sa tiko mai dua na vosa na kaian ketesis. Kaian ketesis, tukuna vaka o koya a new creature. Ke vakadewataki vakavinaka, tukuna vaka o koya a totally new being, a new creation. Vaka sara ga e dua na veibuli vou e caka, na kaian ketesis. Okay. Koya, kila, rau vukei tiko na Kalou ni ko ai vale. E checklist vinaka ni ko tiko i vale. Vanua tiko kina nodatou lewa. E? Vanua tiko kina nodatou lewa. Varogo, varogo. Okay? Okay, e so na ka keda rawa ni biuta tiko na noda vakasama, e? So na ka dredre dau tarai keda, cava cakava? Slough it off. Okay, dou via tara dua na taro? Aua na kaloko oti na. Dou via tukuna dua na ka? Dua ga na taro, Master, new possession, na ka va new cava? New possession, na new, na expectation. Okay. Naka. In Christ. Okay? So we're talking about new. New na cava? Transformation in Christ. Then the new inheritance in Christ. Cava tale? Possession, vata kei na expectation. Ra new, na nanamaki. Okay, nomu checklist, e? Sa qai cakacakataki iko toka. Okay, na vale Turaga. E? Vakaraica toka, wilika na iVola Tabu, vaka iko titiro tiko e dua na iloilo. Vakaraici iko ke. Okay? Dou via tukuna dua na ka? Nanuma vinaka, rawa ni o kila na prophecy, rawa ni o kila na matailalai ni timeline, rawa ni o kila na cava na kena cava. Kevaka e yali na character. Character ni vakarau ni bula ni tamata. Okay? Ko na veikau kina na vukei iko, mataqali kalasi ni tamata e bula ena matanitu. A new being. Okay, ni tukuna vaqo sa qai yaco na tamata me buli vou, e? Kaian ketesis, rawa ni tukuna sara vaqo, a totally new creature, a new being. Rawa ni vakauta mai na vosa, so ni vakadewa ni vakayagataka, a totally new world. The old has gone. Behold, the new has arrived. Sa yaco mai, sa yaco sara ga mai ko ka vou. Rau veitalatala. Vaka ga me rau veitalatala na siga vata kei na bogi, e? Ke o toro nomu internet, nomu talevoni, search taka na internet. Na vanua e yaco kina na yala ni siga vata kei na bogi ni laurai mai maliwa lala. Ena laurai vinaka sara tu ga mai maliwa lala na noda vuravura. Laurai sara ga ni vaka e cici tu me dua na laini. Kei butobuto i sana qo, rarama i sana qo. Ya na yaloyalo dina mai lomalagi ni laurai e dua dela ni vuravura. Rarama toka ratou i sana qo, sa waqawaqa toka na cina ratou i sana qo. E? Okay, vinaka vakalevu na nodatou gauna mataka nikua. Au sa nuitaka ni rawa ni tou dabe tiko kea, e? Na nomu bula ni masumasu, na bula nomu wili Vola Tabu, bula nomu vuli Vola Tabu. Sa qai check taka tiko ni vakarau ni yaco. Yaco tiko na tubu. Se au cici wavoki tiko ga. Lakolako na vakataki keirau vata kei dua na gone na vosa, keirau lako cake na vosa. Ka oti vica na yabaki sigi lako tu na tamata qo. Yaco dua na leqa, vei dua na isoqosoqo lotu mai vei iratou i cake. So ivakavuvuli. Ia mani mai ratou mai kerekere meu lako cake, meu lai raica na ivakavuvuli ya, meu vakadodonutaki. Keirau sa mai lako yani. Mataka ni siga ya, keirau sa lai vodo ose. Keirau takoso, e. Oti ya, e tiko ga na gaunisala. Keirau lako sara keirau na koro ya. Mai qo mai Nubenitu mai cake. Keirau sa lai lako sara keirau, oti ya, oti Siga Tabu, daru lako. Okei, vakacava, daru muri gaunisala. Daru takoso ga vaqo. Oi, oi, iko sa vica na yabaki nomu yali tu qo. Sa na kila, e! Qo e kalasa. A gone ni Navosa qo, e yacana o Eloni. Mai Nukuilau. Keirau mai vasisei keirau toka ga koya na dua na yasa ni veikau ya. Veivaivai, veiquawa. Au sa qai dua na sese vasisila. Keirau caca wiriwiri toka i kea. Oti ga, sa lai lutu na nona isala o koya. Lutu na nona isala. A qai vinakata o koya, sa karobo qo. A buto tu. A qai, o koya sa raica tu na isala. Na isala sa lutu dela ni qele. E dua na leqa vua. O koya me vodo va na ose, o koya me vaqara dua na bari ni qele, me lai kaba mai kina. Sa dua tauvimate tarai koya, sa leqa na yavana, na ligana. E? O koya e vinaka na matana. Sa raica tu o koya na isala. Sa qai kacivi au mai, baleta au rawa niu lade, meu lai kauta mai na isala. Sa qai lade o yau, baleta au rawa ni lade tale dela ni ose. Sa qai dua noqu leqa. Gauna ga e lutu kina na buto, sa leqa tale ga kina na mata qo. Meu qai rai sobu i veico. O koya tiko dela ni ose, raica rawa tiko o koya na isala. Sega ni rawa ni sobu me tara, de na sega ni vodo rawa tale. Ia o koya e rawa ni lade sobu i ra me lai taura mai. E sega ni rawa ni raica tiko o koya na cava e lutu tiko, baleta ni leqa tiko na matana. Keirau sa qai, qori ga, qori, toso vakalailai liu. A qo Loni. Au noqu rai tu qo, kila, e tautauvata sara tu ga vei au na roka kece ga ni veico qo vata kei na nomu isala. Ia o koya e raica rawa. Koya tu, so na gauna lai vakatoka ya, e? Okei. Vinakati tiko mo cava? Me tiko ruarua vei iko me rawarawa ni rau toso. E? Sa qai vakayayamo au ruku ni ose. Vinaka ni ose vinaka toka. Au tekiduru sa qai vakayayamo. Au sa qai tara. O, au sa qai tara. Ni duidui ni cava? Ni co vata kei na isala, na pompom. Sa qai toro mai, au sa qai solia vua. Keirau sa qai tomana na neirau coco wiriwiri tiko na loma ni vanua qo. Sa qai rogoci keirau mai Batiniwai, sa lai Batiniwai ra, qai rogoci keirau mai o tuakana. Ni keirau se veidredrevaki vata na veivosataki caka tiko mai vei qo i cake. Au sa tukuna vei iko, daru muri gaunisala, e yawa. Io koya, baleta koya se bera ni muria na nona se biuta mai o koya mai nodratou koro, se bera sara na gaunisala ya. Koya qai nanuma o koya, o ira na qai lako na gauna qo era sa muri gaunisala ga. Qai nanuma o koya me takosotaki rau na vanua makawa nodra tatakoso, e. Keirau mai sese toka kina vei qo ya. O iko sa voleka ga na gaunisala i Gau, ga vaka so koya vei Oni. A qai kaci mai o tuakana. Rau vakadodonu mai, keirau sa qai cakacakataki rau. E vinaka ga ni keirau gone ni vanua ni vodo ose. Mai na yasa ni baba ya. E siro sobu ga vakadodonu. Keirau qai vakasiro vakaukauwa kina ose. Vei kemudou kila na vodo ose, sa taura ga vavinaka na nomu dali. Sorova nomu dali, o tataba vaka na cava? Tataba. Na gauna kila ni tasisi vakasililia na ose, o na dre na dali me mata cake. Me ra dre na gaunisala. Kevaka sa cuva ga vakaveitalia, o iko na yaco kuni daligana. Keirau sa qai vakadodonu vakaduiwai. Veidredrevaki vata na veivosataki caka sobu Batiniwai, veivakalialiai. E so na gauna noda bula vakalotu rawa ni yaco tiko kina ya. Okay? So vei keda sa rawa ni raica tiko. E sega tiko vua na kaukauwa me lade sobu. Me cakava kina dua na ka. So vei keda tiko vei koya me lade sobu. E dua na leqa, sega ni raica tiko o koya na ka ko vinakati me raica. Ke au sa nuitaka ni na vukei iko na Kalou nikua. Okay? Mo raica na ka vinakati mo raica. Kua ni yadra ga me vakamataka lailai, yadra tiko na yakavi. E sega ni yaco tiko dua na veisau ena bula. Vou, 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 vou. Baleta ni kena itinitini, the expectation in Christ. Eda lai yaco kina ena koro vou. Amen. Ni na lai vakavoui kina na ka kece ga. Me ratou lako kina o ratou o cei? Tamata. O ratou tamata vou. Ka nodratou tiko na yaca cava? Yaca vou. vou. Na yaca vou. Baleta ni sa cava? E veisau sara ga kina na lomadratou kei na yalodratou. Ka ratou vakarautaki tiko ratou ki na vanua vou, vakarautaka na Kalou vei iratou. O kedaru ya. E? Daru na nakita nikua me daru vakayacora kina e dua na ka. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na gauna ni neimami veitalanoa. Vinaka vakalevu nomuni na vukei keimami, me keimami dikevi keimami, vakataki keimami. Vinaka vakalevu nomuni Yalo Tabu na vukei keimami, me keimami yacova na vakayacora na vakatulewa ni neimami bula. Me yaco kina na veisau ni yalo vou, loma e vou, yaca e vou, vakarau ni rai vou, tamata vou. Ni vakarautaki tiko kina dua na veika ena vou, ni na vou sara ga kina na koro vou. Ni keimami sa cavuikalawa me muria e dua na sala. Vinaka vakalevu na nomuni vakavulici keimami ena mataka nikua, vukei keimami, ni solia vei keimami na yalo malumalumu. Me rawa ni keimami kakua ni raica wale ga. Solia vei keimami na kaukauwa me keimami cakava kina vakatulewa na digidigi ni neimami bula. Vinaka vakalevu na nodra bula luvemuni ira era mai mataka nikua, ni qai vakalougatataka na nodra bula, vukei ira me ra qaqa tudei ka rai vei kemuni. Tou masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni. Baleta ni da vakavinavinaka tale na mataka nikua ena vuku ni vuli vinaka eda vuli kina ena mataka edaidai. Da vakavinavinakataka na Kalou ena nona bula na qasenivuli. Na domo ni Kalou vei keda, vakabauta da vuli sara dua na lesoni levu ena mataka nikua. Ena vuku ni noda bula ena veisiga da gadreva kina na veiliutaki ni Turaga. Veisureti tale tiko ena mataka ni mataka, noda na mai tomana tale tiko na noda vuli lesoni ena lesoni na macawa oqo. Noda masu vata ni na veivakarautaki kina na Turaga ena veirarama eso da na mai wasea vata tiko ena mataka lailai ni mataka. Noda gauna vata ga oqo, 5 ki na 6. Me yacova na gauna oya, vakanuinui vinaka na noda tiko vakacagicagi ena siga edaidai. Me yacova na gauna da na mai sota tale kina vatavata ena veiqaravi oqo. Ni vakacegu vinaka, ni kalougata. Vinaka.